Tẹ, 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 do vbe igho. Tẹ, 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 do vbe igho. Tẹ, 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 ọmwa ẹmwẹ igho ghẹ gu agbọn zẹ. Tẹ, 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 ọmwa ẹmwẹ ukhuegbe, ẹyo. Tẹ, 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 o, tẹ. Ivbi ogie mwa o. Ivbi ogie mwa o. A gha zẹ ọmọzọ viẹn, ọna iro na zẹ vbe ẹdẹ ọkpa o. Ovẹn nọ o, ọ gha gualọ idagbo. Do, vbe ẹguae mẹ, wa wo khian, wa gualọ khian vbe ẹguae mwẹ. Ẹfọmọ. I ma bẹghe emwa agbọn na ghẹ te ọ mu yo mu rre. Ghe ne ọ si okuo ye ẹguae, u rre owa koko erhẹn. Wẹ wẹ wu. Wu ghi. Ẹmwẹ ne uwẹ guan kẹna gbe ẹre ua ma mwẹ, yo yin ekene mwẹ na di. Wa gbe ẹre ua. I ma ho ne I dọlegbe miẹn ruẹ vbe ẹguae. Oko wọ yu yu ẹ. Ọ do vbe mwẹ ne na wẹ ne I ke mwẹ do a si wan ni vbe ẹguae. Ọ do ku ẹ do vbe mwẹ owa. Imẹ i khama uwẹ na nian wẹ, ọtẹn mwẹ ma ghi gualọ ẹe. I ma ho ne I dọlegbe miẹn ruẹ vbe ẹguae. I gha dọlegbe miẹn ruẹ vbe ẹguae, emwi ne iran ru ẹre, a yan mwẹ fi ẹre. Uwẹ emwi ne ọ khare, I ma ho ne I dọlegbe miẹn ruẹ miẹn oko, kevbe ne ọ ye. Baba, mẹ ma wẹ emwi a bẹ emwi kun rhọkpa, ma wẹ a muan. Gie wa ye vberriọ zẹ, I ma gualọ okhuo iran vbe egbe yeye. Ẹguẹ miẹn fi wẹ la ẹguae ni. Wọn na nian. Ovbi na rhunmwuda ẹre na rhie ọghọ nọ, ọ sẹ egbe ne ọ muẹn. Ọni gberra nian, gberra evba nian. Wẹ vbo, a rhie eru ya gualọ iyẹn evba ne a sa ima mẹ, ya gu ima mẹ. Tẹ, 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 do vbe igho. Tẹ, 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 do vbe igho. Awe! Awe! Vbe a khin yi? Vbe a sunu unu na wa kọtọ vbe ijuẹ vbe dọ? Isọ a si vbe a khui. Ẹwẹ, a rhie ọdakha ni nuẹn, ne u ya khama Ifuẹko wẹ ne dọlọ a die ẹguae na do si wan mẹ. Ọnii rhie ma wẹẹ, Ifuẹko ẹ i wan ọkpa do gha su vbe ẹguae na. Ọ mwẹ emwi ọvbehe ne ọ gualọ ba ẹre. Ẹ sunu. Ẹ vbe kene imẹ sẹ. Ah! Ugbunu ọ suẹ. Uwa gbe ovbi Iyọbi. Baba okhuo. Uwẹ ne iyọ ni gbe ore nẹ. Ẹmwata. Enọ ma na gua ru. Ẹdẹ ne ọ dọ egbe dan, I sẹ ẹkun, I na sẹ ma. Ẹmwata. Iye, ọtẹn mwẹ na gbe imẹ obi. Rhunmwuda Ifuẹko. Emwi ne a ru Ifuẹko ẹre, a yan mwẹ tu vbe ua. Ovbi mwẹ, wẹ ghẹ dẹdẹ kpokpo egbe, wẹ sẹ emwi hia mẹ. Irẹn vbe I gha ru, sẹ emwi hia mẹ, khian wo owa. Irẹn vbe I gha ru. Ẹ Ifuẹko, irẹn vbe I gha ru, khian. Ẹdun ne ekhui ne ọmọ. Dọmọ ye. Ovbi mwẹ ọvbiorrọ. Kọye. Ọmọ ne gba rre owa. Ọmọ. Ẹ o, kọ ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ugie na tie. Ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Ya wa bẹghe wẹ. Ọyẹnmwẹ gha sẹ mwẹ vbe ẹguae na. Ọmọ ni ya rhio. Ọmọ ne I ya hio ne I ya ghagha. Ke ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Iya mwẹ wẹ gu ọmwa ku, emwikemwi ne ọ gha ru eghe vbe orhiọn, I gualọ ẹe, I ho ne ọmwa wẹ da wẹ. Ke ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ. Mẹ ọ tie wẹ ovbi mwẹ, evba ọ ya mwẹ tie wẹ ovbi mwẹ. Iye ọmọ ne ọ wẹ ẹmwẹ ọmọ, ẹ sẹtin wan ọmọ a rrie rre, ra vbe ọ khian ya fi obọ ye emwi ne ọ ma khẹke. Ẹmwata ni khin. Emwi ne I ho ne I tama wẹ ovbi mwẹ, ọre nọ wẹ, I ku uwa vbe ọvbokhuo ni ghẹ Ifuẹko, Ifuẹko wa tie ẹre, I ho ne u dobọ yi. I ho ne uwa dobọ yi ovbi mwẹ, ọ ma khẹke. Iye, ẹ sẹtin sunu, a wua. Ẹ sẹtin sunu. Ovbi mwẹ, I wẹ ne I khama wẹ iku ni, wa dobọ ẹre yi ovbi mwẹ. Iku ni, ẹmwẹ eke ne ọ mu uwa eva rrie. Ọ mwẹ eke ne ọ rrie. Ẹmwata. Emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ sẹtin zagha ima eva, I ru ẹmwẹ ọnrẹn nẹ. Ovbi mwẹ, u ma rẹn emwi ne I ho ne I gu ẹe guan. Wẹ ọmwa kẹkan vbene evba ni kẹre ye, ovbi ogie ẹre uwẹ khin. Osanobua ne ọ ye uwẹ ne ọ wẹ ne uwẹ sẹ emwi ikpia ya ni rre ẹvbo na. Ọ ma khẹke na miẹn wẹ u khian rhie okhuo, u ya rhie ovbi ọmwa kẹkan. Ovbi na ma rẹn vbe ẹvbo, wẹ ne ovbi ogie ne ọ tota ye ukpẹke ni ka o. Ẹo, ọ ma khẹke ovbi mwẹ. Iye, u vbe yerre wẹẹ Osanobua ọkpa ọre ọ ye ima ya, ọ na vbe ye ima wọn. Emwi rhọkpa i rrọọ, ẹ ya si Ifuẹko ẹre. Ovbi mwẹ, Osanobua ye ima ya, ọ ye eso, ọ na ye ẹsẹ eso. Iye, ya lagha, do mwẹ ẹmwẹ ne uwa tama mwẹ. Ẹmwata. Ẹgba. Ẹ vbe gba emwa. I khama wẹ nẹ, rhie obọ hin, levba vbe sẹ evba, ovbi iyuẹ ghẹ ovbi. Emwi ne uwa ru vbe egbe, ọ wa dae, ọ wa viẹ ẹsin, ya rhẹrẹ o. Ẹrerẹ a rrie otọ nẹ, ya gu ẹre guan. Emwa, emwa, ọnii, ovbi ekitobi dẹ, ovbi ẹsọn a miẹn uwa vbe ẹguae na, oghe nọ emwa dee. Emwa dee. Ọmọdọfiẹn, ọna iro na sẹ vbe ẹtọ ọkpa o. Ovẹn nọ o, ọ gha gualọ idagbo. Koyọ, emwi ya ye, ya gu ẹre guan. Ẹwẹ, ẹguae obi ni gbe ruẹ. Ọ ma, ọtuẹn ni kherhe khin. Unu gba nọ rre khọn vbe ọ gbe mwẹ obi. Ẹguan vberriọ, vbene u ya mu mwẹ nọ, ma te khẹke ne I gbe uẹ obi. Ekpaghọ ni ẹguae, I i ru egbe te ẹmwẹ ne ọ kan. Wẹ sẹ. Tota mwẹ ne a khama ruẹ. Oi, ekpaghẹ ọse mwẹ, Ẹfọmọ. Uwẹ a ghẹ. Ẹfọmọ. Ọmwa ne ọ ma re nọ, wa gu nọ. Ọ wẹ irẹn ruẹ mwẹ ruẹ. Levba sẹ evba. Mẹ ho ne uwẹ rhie ẹre sẹ evba nẹ. Ẹwẹ, sokpan I khama ruẹ wẹ I ru ẹmwẹ Ifuẹko. Ne ọ fi werriẹ ebiebi, egbe ẹre nọ ẹre. Uwẹ, dẹdẹ na do miẹn vbe biẹ mwẹ. Ifuẹko. Vbe ọghọ ni vbọ, I gu erha mwẹ guan nẹ. Ọ wẹ ne irẹn vbiẹ yan ẹn nẹ, Ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, ọ rhie ẹdẹ mẹ ne imẹ na khama erha, zẹ ne ima do miẹn. Ọma. Ẹ fianfianma, wẹ kpa khian rrie. Emwi ọ si ẹre ne ọ ye erha mwẹ zẹ ikhuo eva, sokpan vbe ọ gu wẹ, kpa kẹkan. Ọma, ọ do kha ẹre rre. I gha do sẹ owa, wẹ erha mwẹ ọkpa rre owa, mẹ do gha bu aro mwẹ. Ọma. Emwi ne ọ sunu ẹvbo akhuẹ, vbọ ne u rre ladian, mẹ ke ma sẹ mwẹ. Ọma. Yọ ne ima gba khian. Ra vbe ladian. Koyọ. Wa ẹko. Koyọ. Mudia, gẹe, ena ni khama wẹ, nene ena ọ khian ọna, I ka ye obọ sẹ ekha nọ vbe ẹdẹrriọ, wẹ ima ni dọlegbe miẹn wẹ miẹn oko. U ma? Gẹe, orhiọn imẹ te rre oko. Uyinmwẹ uwẹ, ọ khian ya mwẹ rẹn oko, do a fiakpọ ye otọ ne u fiakpọ ye otọ. Ya wa. I na degbe miẹn wẹ miẹn. I na degbe miẹn wẹ miẹn. Wa A gha zẹ ọmọdọ fiẹn, ọna iro na sẹ vbe ẹdẹ ọkpa o. U gha miẹn ugbo ni ju vbe nodẹ. U gha miẹn avbe emwi okọ ni rrọọ. Ọ ye gegege. Imianmian ya viọ guẹ. Ọzọ ma na viọ guẹ. Ẹgui, ya dọlegbe jo, ya viọ guẹ. Wẹ ghi mẹ ya wẹ ya ku. Iyẹn. Uvbi atọkpẹ. Ẹhẹn. La, ya sẹtin unu. La oko rọ. Oko. Ọtẹn mwẹ. Oko ẹvbo na. Oko ne ọ yẹn kete vbe erha mwẹ gha ya vbe enikaro nẹ. Ẹ uwẹ kha. Ẹ o. Ẹrugha. Ọ te tama mwẹ wẹ iran ro. Uwẹ yẹn ọa? Emwi kan gba khiọ wẹ o. Iwẹ Ẹrugha. Ẹgu, viẹ ghẹ mẹ. Gbọnnẹ wo. Uvbi, vbe wa miẹn obọ ne wa si ẹe ne wa talẹ ẹmwẹ ya ne ọ rrọọ nọ. Ọmọ ne wa khu fua. Vbene ọ gie. Oko atọkpẹ. Mẹ te wẹ, erha ọnrẹn ruẹ. Ifuẹko. Ẹ Ifuẹko, ẹ ma vbe fọmọ gba guan. Ẹ Ifuẹko. Ẹ ma vbe a to ghe ma wẹ. Ẹ Ifuẹko, ẹ fọmọ, ẹ ma vbe uwẹ gba rre emwa. Ẹ Ifuẹko. Ha. Wa khuẹ fua. Tẹ, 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 ọmwa ẹmwẹ igho ghẹ gua agbọn zẹ. Ifuẹko, a deghẹ ima tobọ mwẹ a die owa wẹ, ighẹ miẹn ọvbehe na. Na wẹ ne uwa rre owa khẹ wẹ, ighẹ uwa do si wan mwẹ. I ru wẹ khọ ra? Oko, ọ ma gua mwẹ nẹ, u ka vbe nọ mwẹ wẹ vbọ sunu. Ọ ma, vbọ sunu? I rrie owa ruẹ vbe na, I na do gha ivbi vbọ si ẹre ba ẹre. Ovbi wo ru owa. Oghe ne khin. I khian te a to ghe ma wẹ nẹ. Rhunmwuda, I ma ladian vbe owa vbe na. Mudia. Ọ ye mwẹ ọmwa tata. Rhunmwuda wẹ vbe ladian, I miẹn evba ru iran, iran mu emwi lẹre nẹ. Oko, uwa miẹn oya ne I vbe ya mẹ wẹ. Ivbi ogie mwa o. Ivbi ogie mwa o. Ẹko, vbe ọ khian sẹtin si egbe emwi vbenian, wẹ rre emwi ta emwi mẹmwẹ. Ah! Ah, wa Aniki! Ọ ma i zobọ zogbe la mẹ guẹ do rhie emwi ta emwi. Ah! Wa rre ọkhọ yi, wa rre ọkhọ yi vbene uwa hiẹ na rre emwa na, vbe emwi ne ọ wi wi. Ah! U gha miẹn otọ ẹre, u gha miẹn otọ ẹre, u ho ne u lele la otọ ẹre. Ha! A wa mwẹ ẹgbe odin ni ne ọ wa ya lagha ya rhie emwi ta ẹmwẹ, ọ vbe ne ogie. Ha? Ah! Ah! Ogie mwa tọ kpẹre. Ọse ruẹ ghẹ Ẹfọmọ rre mwa. Ẹfọmọ? Rẹn vbe gha rre ẹguae na nodẹ? Ẹn, baba. Gha tie, gha tie mwa. Enogie a tọ kpẹre. Enogie mwa tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Oko a tọ kpẹre. A wẹ u gha rre ẹguae na nodẹ? Oh, hello. Ọ zẹ mwẹ u vbe họn sẹrriọ wẹẹ, emwi ta emwi nọkhua ne ọ rhugha, ọ zobọ zẹ uwẹ, ọ lọgha, a ma rẹn vbene ọ khian re, wa rẹn sẹ ẹvbo. Ao baba, uwẹ ya ọ mu idan idan vbe bọsi mẹ a? Ovbi gunu. Ọ ta baba nọ. Wa rẹn sẹ ẹvbo. Enogie a tọ kpẹre. I ma ọkpẹ ma rẹn eva. I ma rhie emwi rhọkpa ye ẹguae na rre. Ifuẹko vbe a rre emwa nodẹ. Na tie ẹre na vbe nọ rẹn. Ẹwẹ. Wa eva dọ ẹre. Ọvbokhan vbe sẹ ukpẹ vbe ọwẹwẹ. Enogie a tọ kpẹre. Adẹgha ma ya mwẹ re, ne a gie ukọ ne ọ lele mwẹ gha rrie owa. Oko. Ọ tọ kpẹre. U viọ ukọ lele egbe. Wa sẹ odọ vbe erha, wa gualọ ẹre, a deghẹ miẹn ọnrẹn evba. A vbe ya gualọ uwu ifuẹko. Ko mi. Baba ya deba ẹre. Wa ya khian ne uwa. Ivbi ogie mwa o. Ivbi ogie mwa o. A gha zẹ ọmọdọ fiẹn, ọna iro na sẹ vbe ẹdẹ ọkpa o. Oko a tọ kpẹre, I ma miẹn ẹvbo ra. Ọ gia rriọ ifuẹko. Ẹwẹ, ẹgun ẹdẹ a mu ruẹ. Ẹgun ẹdẹ a mu ruẹ. Emwi dan ma vbe ta baba na. Ọ gha gualọ idagbo. Ne ọ fi werriẹ ebiebi, egbe ẹre nọ ẹre. Ẹ sẹtin o, ẹ ni ka o. Baba. Ogiri mẹ gbe mu ye otọ, I ma miẹn ọẹn. Ayo, ọfuọn wa. I ma mu ẹn ye uwẹn, uwẹn kpokpan. Oko a tọ kpẹre. La gbẹdu ya gualọ ẹe. Vbe ọ gualọ ẹe? Oko, vbene wẹ. Ima rre do gualọ emwi ta emwi. Ne ogie mwa ya yẹn kete, ọre enikaro. Ne Ifuẹko rhie. Ọni mẹ. Ẹyọ ọmwa ra yọ ọmwa ru. Awa. Vbe ye o. Ẹwẹ ogun nọ. Gu mwẹ guan. Dọmọ. Ẹ, nọ na ma. Emiẹn egbe ne ogie mwa ya yin ukpẹ ku enikaro ne ọ wi rre ẹguae. A wa lọ ẹre ke ọ ye obọ owuẹ. Odẹ vbo? Ọnii ọ ye ima rre. Sokpan, ẹ i te yayi o. Ne ẹ do ye vbe te do a gbe igue na rhuọn ọkpa. Nọ na ma. Ẹ na wẹ ne ima ya dee, ne a miẹn na ya khian ekhọe ne ọ su ebebi ne ẹ na so. Oko, ne uwẹ ye na, ẹ ma fẹ mẹ o. Oko a tọ kpẹre, ọ re na hin na. I ma kha. Ọ ya la ma wa. A wa nọ mwẹ. A nọ mwẹ. Nọ mwẹ, u ma bẹghe ra? Oko, bẹghe. Ẹ ki wa do, ẹ ye mwẹ o. Dede na suẹn nẹ. Ọ na wa ru owa. Ladian, lare, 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 wa gia rrie ẹguae. Ne uwa zẹ ne unu. Erriọ nọ nian. Gia khian. Iu! Gia mu unu mẹlẹ. Iu! Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ na. Ogie mwa tọ kpẹre, lahọ. Lahọ, ogie mwa. Ẹ lahọ, vbene ukpọn kpa gha gu mwẹ. Tọ kpẹre, lahọ. A ya rhie ẹre ye ẹguẹdọ, a ghi te si evba ruẹ. Ivbi ogie mwa o, ivbi ogie mwa o, a gha zẹ ọmọzọ fiẹn, ọna iro na sẹ vbe ẹtọ ọkpa o. Ovẹn nọ o, ọ gha gualọ idagbo. Ne ọ fi werriẹ ebiebi, egbe ẹre nọ ẹre. Ẹ sẹtin o, ẹre ni ka o. Ye, ye lahọ, ye lahọ, gu erha mwẹ guan, Ifuẹko ye, Ifuẹko erha ye, ye lahọ. Mẹ vbe ruẹ, mẹ vbe ruẹ. Ẹ o, wo sikẹ ẹsẹ wẹ ya ye ọ gele. Ye Ifuẹko erha, ihọn ẹ, Ifuẹko erha ye. Wo si na ya na, wo si ẹ, deghẹ uwẹ ne ọ ya si ọvbokhan ni do rhie fi ẹguae na, a ghẹ miẹn nẹ na ya nian. Ye ẹmwẹ mẹ, ha? Iwẹ mu ẹ, ẹmwẹ mẹ ye. Uwẹ mwẹ, wẹ, ghe emwi na ru, emwi ọmwa do si ima fi nian, ghe emwi ne ọ do si uwa fi nian, vbe a khian ya gbalọ otọ na rae nian. Ah! Wa tọ kpẹre. Dọmọ. Dọmọ. Erha uwẹ ya. Ta ye ọmọ nọ wẹ ne gu ẹ muẹn. Baba na nian ghe ovbi mẹ, ghe ovbi iye, iran nian gie ọmọ ni. Ọmwa rhọkpa i sẹtin gbe mwẹ ọmọ. Ọmwa ọkpa i sẹtin gbe ovbi mẹ. U miẹn ọmọ okpia, u khian vbe miẹn ọmọ okhuo. Wẹ na ye vberriọ ẹre. Ọmwa rhọkpa i sẹtin gbe ovbi mẹ. Ọmwa ọkpa i sẹtin gbe ovbi mẹ. Ẹ o, nene ọmọ okpia ne uwẹ rhie ne imẹ, ẹ i te imẹ dọlọ ẹre yi. Ọmọ okhuo ne imẹ rhie ne uwẹ, uwẹ a ma ẹre, ẹ i vbe na rhie mwẹ rre. Te iran ba ẹre, ivbi iye ba ẹre, ọ ma kpa ma eva. Ọ ma, mẹ tobọ imẹ ma vbe yayi, ọ yi mẹ kpaegbe. I na wẹ ne I do khama ọse mwẹ ne ọ sẹ ọtẹn ighẹ I ma miẹn ọmwa kpe, ne ọ tobọ ẹre kpaegbe, ne ọ do mudia ne ọmọ nii. Ne ọ tobọ ẹre kpaegbe, ọse mwẹ, I wẹ ne I do khama. U ya ru odẹ ke odẹ nọ, na miẹn wẹ ọmọ nii, ọ fe imu nọ ye. Tẹtẹ, tẹtẹ do vbe igho. Tẹtẹ, tẹtẹ do vbe igho. Vbe a wa tie ne ọmọ Ifuẹko. Ọmwa ne ọ do oze ne udo na, a rhie uhunmwu hiẹn egbere. Sokpan, vbene ọ ya rinmwian yọ vbe oko, iran na mwẹ iyabọ kpẹn ghe ruẹ. Wa vbo, wa ghi rhie ẹre gha rrie eke ne a khian sẹ, a ghi te sẹ ẹvbo ne ọ dia ke emwa. Na vbe la wowo, na vbe la. Ẹvbo na ni. Na vbe la wowo, yẹn khuẹ vbe la. La, na vbe la wowo, la, la, la. Ifuẹko vbe imẹ nọ. Uwẹ. Ifuẹko vbe imẹ nọ, vbe imẹ nọ. La wowo. Ya ta vbene ọ ya sunu. Ọ wọn emwi a? Ẹ o, ma wọn vbene ọ ya sunu, ẹ na khin. Ifuẹko, ovbi uwẹ, uwẹ ghi mu emwi mẹ ya ghagha ẹe. Ma ru vberriọ nẹ vbe, zẹ vbene ẹkpo ni, ihọn. Ẹkpo nọ khin. I sẹtin mudia ne u ya mwẹ bẹghe ọmọ okpia ne ọ lo yin emwa nọ. Odẹ ne ọ ta ye re, ọ gha miẹn vbe ọmọ okpia rẹ ọgẹnẹ biẹ, ọnii rhie ma wẹ, okpia ọkpọn hin. Ọ ma do ta vberriọ. Ẹkpẹn biẹ ye ẹvbo. Ọ ta nẹ. Enikaro khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọmọ okpia ẹre ma. Udazi wa wẹ ẹse, enikaro wa wẹ ẹse. Ya ye vberriọ o, ọmọ okpia ma gualọ. Udazi o, ya rhunmwuda. Wa wẹ ẹse. Vbọ ye? Egbe vbo? Enikaro wẹ ẹse. Ovbi mwẹ ne okpia ne ọ ru ẹko, vbọ vbe ye? Ọ wa ma. Ogie mwa. Ọ te so te rrọọ ne I ni te nọ. Sokpan nọ, imẹ do wa kue ne I na wẹ tama. Ovbi mwẹ gbọn, I ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Ọ vbe ka. Irẹn wẹ ne ẹmwẹ okpia na wa ye ẹvbo rriọ. Vbe ọ khian gha ye ẹdẹ enikaro na ye ọmọ okpia ya wu? Gẹgẹ dọlegbe tie ẹmwẹ ni. Ọmọ okhuo ọ gha rre, vbe ẹghẹ gha sẹ. Sokpan, ẹ i re banbanna ne ọ rre uwu ẹko na, ọmọ okpia ẹ i re ma. Mọ. Ọ ma do khẹ vberriọ. Ya rrie ugha. Ogie mwa wẹ irẹn gualọ ọmọ okpia. Vbene I biẹ ọmọ okhuo igho. Enikaro wa lahọ, wa ye ekhue mu mwẹ. Adeghẹ a ma gie ọmọ okpia vbe ọmọ okaro vbe ẹguae na, ighẹ isekha wẹ do gha ye, ọ gha do gha ye ẹvbo. A i na miẹn wẹ ọse mwẹ ghẹ I ma miẹn ọmwa kpe, mẹ vbe hanmwa yẹn na vbe a hanmwa. Ugbẹn vbe imẹ ghi biẹ, mẹ a i ma miẹn ọmwa kpe. Ẹre ọvbokhan. A i ma miẹn ọmwa kpe ọvbokhan wẹ. Ẹ nọ, ẹ nọ na mwẹ. Ẹ nọ, ẹ nọ. Ẹ nọ na ghi ya, na la kevbe wẹ, u vbe kha sẹrriọ wẹ, adeghẹ ima ka biẹ ọmọ okpia, u wa rhie okhuo vbe gha dẹrriẹ na. La ọna nẹ, ovbi mwẹ Ifuẹko khin ima ya ẹre o. Oko, ẹ vbe mọ biẹ vbe ẹko. Ovbi ma miẹn ọmwa kpe nọ. Wa la, wa ya bọ mwẹ, la ovbi mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, ovbi mwẹ. Heu! Wa ra iye. La wo, ya bọ mwẹ, ovbi mwẹ. Baba. Ya bọ mwẹ, ya bọ mwẹ, la wo wo. Ọna egiodo giodo. Ọna nẹ. Ọna, ọ egiodo. Owẹ nọ, Ifuẹko na nẹ. Owẹ nọ. Wẹ na ye ovbi mẹ ya rọ. Ẹmwẹ mwẹ na mwẹ te wẹ ne ẹguae ye kẹ. La na mwẹ na ya bọ mwẹ, na mwẹ tuan ghe mwẹ, ke imẹ ko vbe mwẹ Ifuẹko. Wa la ọ. I ma miẹn ọmwa kpe ne ọse mwẹ. Ọse ne ọ sẹ ọse. Ọse ne ọ sẹ ọtiẹn. Ẹ na gba owẹ ọkpa, u ya kpa rrie owa. Kabọ da mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, I rre do tie ẹre dandandan, I do yan ma wẹ nian wẹ, iyobọ ne u ru mẹ, I ma mianmian. I gha gba ọghe owẹ ghẹ Igbinidu ne u ya ru mwẹ ẹse, kevbe ovbi mwẹ ghẹ Ifuẹko, ọmọ ne u koko mẹ. Wẹ, vbe na hia na ta na, wa rẹn sẹ vbọ? Wa tọkpọ ogie mwa. Vbene ọ tae na, a lẹ uwẹ aro yeye. Wẹ rẹnrẹn. Wẹ rẹnrẹn. U na do gha rinmwian ye orukhọ. Ne do a ma, usẹ do a ma, ẹ gha ye ogie mwa. Ọbọ ne u rra khuan. Ogie mwa gha tọ. Akpọnmwẹ ihẹn nui, kpọnmwẹ enikaro. Erriọ a ta eso dẹdọ, ne a ghẹ do ye ọmọ ru ọviẹn. Ẹ ọ te sunu na, ru ẹse. Wa gha ru, wa ghi mu iye ẹwe mu gie ọbo ne u rra khuan, ne ọ ya kpọnmwẹ enikaro nẹ. Wa rhie ọmọ na la ọgha, ne uwa khuọ ẹre, ne uwa mu ẹre egbe zẹ vbe uvbi. Ọ gha fo egbe. Vbọ vbe khin? Ọ na vbe ọghomwẹ vbọ ra? Baba, baba la owo. Baba ẹ gui. Emiẹn egbe ne u gha gualọ. Ma vbe ẹfọmọ, ọ ya rhie owe Ifuẹko. Hey! A do vbe gha kun sagbọn ẹtin nian. Evba ma use ne sisi. Wa ma do ghe gha kun sagbọn ẹtin. Evba ma use. Iwinna iyo ni ọ khian gbe uwẹ. Oko, oko ọmwa. Osanobua lahọ, enikaro, wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Erha mẹ a te wa je na. I do ye egbe mwẹ gbe zagha ye obọ. Ee, Osanobua lahọ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Vbene I gu emwa ya họn sẹ vbe ẹvbo na, I na wẹ ne iran zọ vbe obọ mẹ, wẹ ma vbe uwẹ erha ima eva je. Tọmọ ne ima gu khọn ba mwẹ mwẹ ruẹ. Okiekie ghi sẹ na, u ghi re oko, oko ọghoha. Ah, Osanobua wẹ sẹ. Erha te rhie egbe mwẹ ya gbọzẹ ba mu ye obọ. I do khian ne ọ ghi kpọkpan vbe ẹguae. A i rhie ugberra gbe mwẹ ugbe. Erriọ te dede yọ, I do deba wẹ do a si iwinna. Iwinna ọ gha gbuẹ o. Oko, oko vbe mwẹ oko, u ghi vbe oko vbe ẹguae na, oko ọghe oha. A si iwinna, ne a yan mwẹ ya miẹn khuẹn miẹn. Ẹi yan mwẹ o. Ovbi gha tọ kpẹre. Udẹghe. Udẹghe wẹ agbọn na te ọ mu yo mu rre. Levba sẹ evba, ma rhọkpa ma rẹn ẹdẹ ne ọ gbe vbe akhuẹ. Vbe emwi ọkpa rẹn, kevbe ekhọe ne ọ ma ne u da zẹ ya wẹ, ya wẹ ne u ra suẹn ọviẹn mwẹ vbe ẹguae. Vbene I wa dẹghe wẹ na, ye unu lẹ kpa emwa na rre. Ma ye. Irẹn wa rria, ida I sẹ owa baba vbe urho owa. Vbe ọmwa? Iye ọhan nẹ, I ghi miẹn erriọ ọghe ẹvbo na, I gha gbe ya ta wọn ta vbe oko ne ẹ rhie oko, ne a te wẹ ọ rhie enogie nẹ, enogie khian i sẹ obọ. Ẹ lele unu agbọn. Ẹ lele unu agbọn. Wẹ, u do tama ruẹ wẹ, uwẹ sẹ emwi ya ne u ru. Rhunmwuda, de uwẹ, ye ẹghẹ avbe ọmwa ni khin. Levba sẹ evba, rẹn wẹ, u tama rẹn ẹghẹ ne ọ gberra wa rrie ẹzẹ vbe amwẹ. Ẹre na wẹ ne I do nọ ruẹ, do a ye mu emwi ne u ta sẹ. A deghẹ a na rhie ẹghẹ mẹ, ne I dọlegbe ya zẹ emwi ne ẹmwẹ ne ọ kan wẹ, I gha ye yo, ne I tama ruẹ, ne I tama ruẹ. Gie a rrie owa, ogie mwa nẹ. Ogie mwa o. Ivbi ogie mwa o. A gha zẹ ọmọdọ viẹn, ọna iro na sẹ vbe ẹdẹ ọkpa o. Ovẹn nọ o, ọ gha gualọ idagbo.